Like Hambai, kini 18 tarik Jun 2020 Sangrong Salba Isibani Salo kini koke hai mohai thangnai 16 tarigo Mangya kami area go sini Takuk Ojit Deborma Surang Sati channel ni ngai kotma thumnai unumanik sara tintago je samsikra tangnai rok bono attack khaikha ba bukha tokha hnai ang khobor mankha Angke boni bangai ang mia 17 tarigo boni nukungo thangkha logeno kintu ba bobai malai malia bo hospitalo thangjak ni bangai angke haini bangai ang belaikhena sagani musugo tini mahai got nang laimarok je surang satini je boron ganang sini Ojit Deborma bo propsa media bo kuno political bai kringjak krei kuno rajniti bai bo kedaljak krei bo IPF tifangthung BJP phangthung CPN phangthung bo koi digi bo baiduk khlai saya ekta khe je saya je hamya je samung tangmani o kognotigi ni bo bisiba prosar khaiye ba bo tidi surang satigo bo phnubu ngi ang khakau kisu borok rok mane je samung hamya khaiye je boni je tidi go je rojak mani abono saya ingjak mani bangai abo gotnang khan hani ang makhakau ngi ang khnakha Probir Deborma, tei Roman Deborma, tei boni logigo prai 6-7 jona tong hone ang khnango broni netrite bono attack khaikha ingke miago mungya kami thanango ba PSO FR khaijakha gang tini ni bisingo thanango thangnai bono loglegone borona arrest khaigani unthong ingke jodi khaiya ingke sini youth IPFT telemara divisional trop theke soba kotor ungkhanai jodi borona daiki romya ingke Gahaini bangai ang joto sini tirpa hasteni joto takukte kusnang sagan musugo abo hai samsitra tanglai marok laikhena saya sini dofarokte bukuluknai gahaini bangai ang sagani musugo je samsitra tanglai ron daiti rongani bangai ingke joto tirpa hasteni bororok jeng joto thansak lagi abo hai samsitra tangmano jeng kasonga nangnai gahaini bangai sini takuk Ojit Deborma tabuk laikhena hamyabok laijak thongarok laijak Gahaini bangai seng sini IPFT trop theke seng bono nainai bahai khaima subagani bangai ingke ang tini ni bisingo hai no hai bo malai gani thangnai asun hambai Belaikhena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khongkha dak tino subscribe khlai di jot nse sekang video norok nugna bagai aboni bagita makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjakha a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakhono hambai nai tongdi